ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ อันนี้วิหาร วิหาร ครับ ต่อไปก็จะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ Buddho me nātho. คุณพรไพศาล Dhammo me nātho. สวัสดีนะคะ Saṅgho me nātho. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. ขอบคุณทุกท่านนะคะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca คุณพรพารวย สวัสดีค่ะ yācāma. Tatiyampi bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ แมวน้อย สวัสดีจ้า Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.